Несӗлсен ӗҫне малалла тӑсакансем Красноармейскинче пурӑнакан Светлана Мефодьева кил-ҫуртне йӑлтах чӑваш тӗррипе капӑрлатнӑ. Унӑн мӑшӑрӗ Валерий вара хӑй ӑсталанӑ станокпа пиҫиххисем тӗртет. Маҫтӑрсене илем тӗнчинче пурӑнма мӗн хавхалантарнипе манӑн ӗҫтеш Алена Артемкина кӑсӑкланчӗ. Светланӑпа Валерий Мефодьевсем пушӑ выртакан ҫӗре туянса вӑрман лартнӑ. Кунтах йывӑҫ пӳрт хӑпартнӑ. Тӑваттӑмӗш хӗл ӗнтӗ унта пурӑнать мӑшӑр. Светлана Матвеевнӑпа Валерий Геннадьевич ӗмӗрӗпе газ валеҫекен пӗрлешӳре инженерта тӑрӑшнӑ. Халь вӗсем вӑхӑта ал ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Кил хуҫин мӑшӑрӗ кунсерен алла йӗппе ҫип тытать. 20 ҫул ытла вӑл чӑваш тӗррипе кӑсӑкланать. Хӗрарӑм ҫак ӗҫе паллӑ тӗрӗ ӑстисенчен Мария Симаковӑпа Евгения Жачевӑран вӗреннӗ. Евгений Николаевич Жачев пире ҫавӑн пек каларӗ. Пире вӗрентме ҫӳрерӗ те кунта вӑл Красноармейски салине ҫавӑн пек каларӗ. Эсӗр пӳр ҫинче тӗрлеме пултаратӑр пулсассӑн кӗпе, вара эсӗр чӗрӗҫ темсе хӑвӑра калама пултаратӑр тетӗр. Эп вара шырама пуҫларӑм, пир шырама пуҫларӑм. Пир халь тупма йывӑр вӗт-ха. Вара хамӑн анне ман тахҫанах вилнӗ, ун арчинче пӗр кӗпеллӗх пир тупрӑм. Ҫавӑнпа ҫак ман кӗпе питӗ асамлӑ. Кӗпе маншӑн вӑл питӗ асамлӑ кӗпе, ачасенчен пек каласа кӑтартӑп. Вӑл ман, эп ҫавӑнпа вӑл ман шап-шурӑ та мар. Эп ӑна нимпе те шуратмарӑм, аннен алли ан кайтӑр тесе. Чӑн чӑваш тӗррине алла илнипе кӑмӑллӑ Светлана Матвеевна. Кил-ҫуртра усӑ куракан япаласене те вӑл ӗлӗкрен упранса юлнӑ эрешсемпе илемлетнӗ. Чӳрече каррисене виҫӗ хӗвеле пӗлтерекен тӗрӗпе капӑрлатнӑ. Вӗсене пир ҫине куҫарасси час пулакан ӗҫ мар. Эрешӗн пич енӗ те, тӳнтерӗ те пӗр пек тирпейлӗ пулмалла. Ҫавӑн пекех ҫипсене сыпнӑ тӗвӗсем курӑнмалла мар. Ҫакӑнта хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Эп мана шутланчӗ, мӗншӗн-ха ҫавӑн пек тесе. Ку енче те ҫук, тепӗр енче те. Чӑвашсем вӗсем пӗлнӗ, пурнӑҫ вӑл татӑлмалла мар, пӗр ҫип пек пымалла. Ачасем урлӑ ман пурнӑҫ каять, ачасен мӑнукӗсем урлӑ пурнӑҫ каять. Ҫавна сам ҫакӑнта ҫавӑн пек ҫырнӑ та ҫакӑнта вӑл. Ҫавна та пӗлтерет ҫакӑ. Пӗр ҫиппе тӗрленӗ пек. пӗр пек пулмалла. Ҫак алшӑллине Светлана Матвеевна чӑвашсен 50 тӗслӗ тӗррипе илемлетнӗ. Ӑна ачисем валли ӑруран ӑрӑва парса пыччӑр тесе хатӗрленӗ вӑл. Вӗтӗ-вӗтӗ эреш тӑвасси кӑткӑс ӗҫ. Апла пулин те тӗрлени пӗртте ывӑнтармасть маҫтӑра. Тӗрлеме пуҫласан темле шалта ӑшӑ. Мӗн-ха ӑшӑ? Кайран шутла, халӗ пӗлеп, ҫакна тӗрленӗ чухне эп ӗлӗк-авал 300-400 ҫул, 500 ҫул каялла тӗрленӗ хамӑн аслӑ асаннесемпе асаннесемпе ҫыхӑну тӑватӑп. Маншӑн ҫак чӑваш чӗри пурнӑҫа йӗркелемелли йӗркелесе ямалли чӗре. Чӑваш тӗррине манӑҫа кӑларма юрамасть тесе шутлать Светлана Матвеевна. Унпа илемлетнӗ япаласем кашни килте пулмалла. Ҫавӑнпа тӑванӗпе пӗлӗшӗсене тӗрленӗ парнесем тӑвать. Кил хуҫи Валерий Геннадьевич хӑй тунӑ станокпа пиҫиххи тӗртет. Ҫак ӗҫе вӑл Валентина Минеева кӗнеки тӑрӑх вӗреннӗ. Ӗлӗк арҫынсемпе хӗрарӑмсем ҫакнашкал пиҫиххи ҫыхса ҫӳренӗ. Кил хуҫи вӗсене икӗ ҫул каялла ӑсталама вӗреннӗ те халь сехечӗ-сехечӗпе станок умӗнче ларать. Ҫак пиҫиххи вӑл ячӗ те пур, шарась ятлӑ. Ӗлӗк-авал ӑна тунӑ кашни ҫемьерех пиҫиххисем тунӑ. Иртнинче Дом культуринче артистсем калаҫҫӗ. Ку пиҫиххисене тет ӗлӗк авалхи пекех тет. Кӑҫтан пӑхса тунӑ тет те. Кӗнеке ҫинчен пӑхса тунӑ теп. Чисти тет чӑваш пиҫиххи пек тет. Вӗсем пурте аслӑваҫҫӗ. Пиҫиххи тӗртнӗ чухне тимлӗ пулмалла. Илемлӗ эреш пулса пытӑр тесен тӗссене улӑштарса яма юрамасть. 10 метр ҫипрен 2 метрлӑ тӑватӑ пиҫиххи тухать. Валерий Геннадьевич пӗр пиҫиххи тума ҫичӗ-сакӑр тӗслӗ ҫип усӑ курать. Унӑн эрешӗ мӗнле пулассине вӑл чи малтан хут ҫинче палӑртса хурать, вара тин ӗҫе пуҫӑнать. Мефодьевсем виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах мӑшӑр ал ӗҫӗпе аппаланать. Йӑла-йӗркене тытса пырсан ҫеҫ ҫемьере килӗшӳ пулать, теҫҫӗ вӗсем. Ҫакна Светланӑпа Валерий Мефодьевсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗр хум ҫинче пулас тесессӗн пӗр ӗҫ пулмалла. Пӗрле ҫав пек. Тепӗр ӗҫре ӗҫлесессӗн те килте вот ҫав пек пӗрле юратнӑ ӗҫ. Эп шутлатӑп, ҫавна вӑл ӗлӗкхи авалхине асра тытни, ҫавсене сума суни. Ҫавӑ ҫавӑн пек ӗҫ эп ҫемьесенче пулсассӑн ҫемьесем питӗ ҫирӗп пулаҫҫӗ. Мӑшӑр тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫакнашкал лӑпкӑлӑхра, шӑв-шавран аякра пурӑнма ӗмӗтленнӗ. Кунсерен пӳрте кӑмака хутса ӑшӑтаҫҫӗ вӗсем. Унта Светлана Матвеевна